Контролон уадзӕн пункт Уӕллаг Ларс Ног азы бӕрӕгбӕттӕм хӕстӕг кусы йе рвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Рог ӕмӕ уӕзласӕн транспортӕн дзы ис цӕуӕн дыууӕрдӕм дӕр. Кусынц аст фӕндаджы Гуырдзыстоны рдӕм, стӕй афтӕ Уӕрӕсейы рдӕм. Зымӕгон хӕхты зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг кӕй уыдзӕн, уый аххосӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕфцӕгыл нӕ уыдзӕн транспортӕн цӕуӕн, уӕлдайдӕр уӕзласӕн машинӕтӕн. Арӕх ӕппӕт хуызы хӕдтулгӕтӕн дӕр. Уый хорз зонынц, декабры фӕлладуадзӕн бонты Гуырдзыстонмӕ цы бӕлццӕттӕ фӕцӕуынц, уыдон. Арӕны сӕрты ахизын сын свӕййы ӕцӕг хъаймӕт. Бӕрӕгбӕттӕ ахӕм бӕлццӕтты нымӕц 10-15% бӕрц фӕфылдӕр вӕййы. Уӕллаг Ларсыл 2010 азы чи ахызт, уыцы адӕмы рӕстӕмбис нымӕц суткӕмӕ уыд 9000 адӕймаджы. Уӕзласӕн ӕмӕ рог хӕдтулгӕты нымӕц та уыд 2800-йы онг. Уӕллаг Ларсы уылты чи цӕуы, уыдоны номхыгъд гыццыл нӕу. Цӕуынц Сомихӕй, Гуырдзыстонӕй, Азербайджанӕй, Туркӕй. Товартӕ ласынц Европӕйы дӕр. Ам сӕм цӕуы бӕстон цӕстдард. Тагъд рӕстӕджы хъуамӕ фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кӕной. Бирӕ азты кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыцы куыстытӕ райдайдзысты 2025 азы. Уӕдмӕ транспорты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр уыдзӕн ӕмӕ та фаг нал кӕндзӕн. Уавӕр фӕрогдӕр кӕнынӕн баххуыс кӕндзысты мобилон пункттӕ. Уадзӕн пункты ма шофыртӕн фадат фӕзынд рагацау рад бацахсын. Уый та уымӕн ӕмӕ алыгъуызон хӕдтулгӕтӕн электрон рад сараздзысты. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы хъӕппӕрис куыст зынгӕ фӕрогдӕр кӕндзӕн.